Salom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Ope kita mengketi kebatinta, sisikapkenlah pusuh ukurta alu mengketi paksa teneng, paksa teneng si benaken. I bas minggu enda, si bengketi me minggu si ngingetken kita kerina kuga arusna kita erdahin selaku tinepa Dibata, si setendu ras tempas Dibata. Kejadin 2 ayat 15 ngingetken kita maka Dibata nepa kita guna ngusi pedahinNa, lako njagai dingen pekena-pekena doni enda, gelah tetep jadi ingan kegeluhen si kap man banta, man temanta, bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pedahinta me Dibata reh neken pasu-pasuNa man banta, bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata. Si bengketi dage kebaktin Minggu Etika Pendahin enda alu radu ras kita muji Tuhan arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 311. I bas gelar Dibata Bapa, si ndilo kam erdahin, guna ngusahai ras njagai doni. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren gelah kam ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren dingen kemalemen ate man bandu. Amin. Kuan-kuanen 20 ayat 13. Adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak mejingkat cukup me nakanna. Sipuji Tuhan, rende kita nomor 348 ayat 1 ras 7. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata, si nibuat i bas Pengerana 5 ayat 18 seh 20. E maka kueteh maka la lit rulin man banta seakatan minem dingen manken ulih pendahin, dingen ngenanami ulihta latih kidekah geluhta si gendek si ibereken Dibata man banta, e me si kerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayakenna e, arus ia ngataken bujur janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih, e pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuhna alu keriahen, gelah ola aru atena ngukurkenca kerna uga gendekna geluh enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Sope sibegiken Kata Dibata, marilah ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami, Bapa si nisembah kami bas gelar Tuhan Yesus, si tetap erdahin man kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Ikataken kami bujur man baNdu, o Bapa, erkiteken wari Minggu si badia enda pe, iatankenNdu kami denga ras-ras ersembah man baNdu. Sebab wari Minggu wari kemenangen, wari i ja kami pe ikut menang. I bas situasi COVID-19 enda, la kami talu, tapi kami lebih asangken kalak pemenang. IbereNdu semangat si mbaru, gegeh si mbaru. KataNdu me jadi palas i bas kami ngikuti ibadah enda, Bapa. Sebab katandu e tebuna sangken tengguli, tuana sangken emas si metuana. Ise ernalem man katandu, ia bali kap ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah ia i bas paksana, dingen bulungna pe labo pernah melus. Ngerana Kam, Tuhan, pimpin kami, kami enggo sikap megiken ras makekenca. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu si badia enda, si nibuat i bas Perbahanen Rasul 16 ayat 11 seh ayat 15. Katana kuogeken man banta. Lidia si ringan i Pilipi tek man Yesus. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulau Samotrake. Pepagina terus kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna. Asum wari Sabat kalak Jahudi, lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau. Sebab iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. Ia i Tiatira nari, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata, italangi Tuhan ukurna. E maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Ia iperidiken ras isi jabuna. Jenari undangna kami ku rumahna nina, "Adi akapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Mejuah-juah man banta, Salom. I bas wari Minggu enda, igelari Minggu Etika Kerja, ntah pe etos kerja. Jadi temanta pe erdahin ras ersembah. Sikaitken erdahin ras ersembah, maka tradisi kalak Jahudi, sekalak ertukang, si dahinna erbahan rumah, menggali tanah, ntah ngaduk semen, enda sada dahin si nianggap dahin si mulia, ntah pe igelari bas basa Ibrani anese melakah. Jadi, dahin bangunen enda labo saja ikataken ku bas ngaduk semen, tapi termasuk membangun karakter manusia, membangun ekonomi, membangun hubungenta ras Dibata. E me i bas kata kerja melakah, erbage-bage dahin. Jadi, adi sikaitken pe, i bas mula-mula itepa Dibata doni enda, imulai je i bas kerja, Kejadin 2 ayat 2. E me i bas Dibata erdahin. Ya. Janah kata ibadah enda dat i bas Keluaren 3 ayat 12. Jadi leben nge jenda kerja, makana ibadah. Tapi labo terbedaken i je ibadah ras kerja. Jadi, i bas Pustaka Si Badia di sinen kerina lit 203 kali kata ibadah, sementara kata bekerja ntah pe erdahin lit 533 kali. Jadi, adi sikaitken enda ku bas bahasa aslina melakah, bahwa melakah enda pe persuruhen Dibata, termasuk erban tukang-tukang bangunen, erban rumah ibadah, la banci sibedaken e. E maka adi sinen pe kentisik ku bas Ulangen 5 ayat 13 seh 14, maka nina, "Enem wari kam arus erdahin guna ndahiken dahinndu, tapi wari si pepituken, e me wari pekesahken, si endesken man bangKu. E maka i bas wari si e ise pe la banci erdahin, subuk kam ntah anak-anakndu, subuk budak-budakndu, tah asuh-asuhenndu, subuk kalak tandang si ringan i negerindu, budakndu pe arus pekesahken bali ras kam." Jadi, i bas bena-bena dahin, bena-bena Pustaka Si Badia, bahwa kerja ras ibadah, ntah erdahin ras ersembah, e me sangat berkaitan erat, menjadi integritas si la banci ipisahken, menjadi kesatuan, menjadi unity yang sangat kuat. E maka kari lahir konsep ora et labora. Ya. Uga kita berdoa, uga ka kita bekerja. La banci kita hanya berdoa, tapi pe harus ka kita erdahin ras sebalikna. Jadi kerina pendahin merupaken ibadah penyembahenta man Tuhan. Bekerja dan menyembah adalah sebagai kesatuan yang tidak dapat dipisahkan. Ya. Keseimbangan being dan doing icidahken Dibata i bas kegeluhen kalak si tek, ras e merupaken tanggung jawab satu dengan yang lain. Senina ras turang, arah ja kepeken Dibata mereken pasu-pasu, adi la kita erdahin? Janah arah ja ka Dibata mereken pasu-pasu, adi la kita ersembah, adi la kita mindo man baNa? Sebab nina i bas Kejadin, i bas kitab Matius 7 ayat 7, "Pindolah tentu ngalo kam, daramilah tentu idatndu, tuktuklah pintun, maka pintu italangi man bandu." Jadi konsep si niajarken Tuhan Yesus pe, lit i je ersembah, ertoto, lit ka i je berusaha atau bekerja. Iya. Jadi, enda me kesatuan. Minggu enda, minggu etos kerja, si ndai bas Invocatio, Kuan-kuanen 20, ikataken ndai ayat 13. Maka adi dekahen kam medem, musil me kam. Kalak mejingkat cukup me nakanna. Lit dua i je kata si perlu siperdiateken. E me adi medem kam rusur jadi musil. Ya, jenari adi mejingkat kam cukup. Ya, berarti lit i je konsekuensi si harus sidalanken. Lit i je orientasi proses bas bekerja. Jenari bas ogenta Pengerana 5 ayat 18 seh 20, bahwa nina sia-sia kegeluhen, kebayaken adi la kita menempatken Dibata di tempat yang utama, si jadi utama bas geluhta. Jenari nina, nanamilah ulih pendahinndu alu kita bersyukur. Berarti kai pe kebayakenta adi labo ras Tuhan, kerinana e sia-sia. Jenari nikmati, syukuri. Lit pe igelari istilah duit nina, doakan, usahakan, imani, dan tekuni. Berarti senina ras turang, sikaitken e bahwa bekerja ras ertoto ntah pe ersembah ndai tetap e harus sidahiken. Kuinget nina bas filsafat orang tua, "Latih erdahin e, nakku, tapi latihen la erdahin." Memang payo. Adi erdahin kita curcur panasta, ntabeh siakap man, ntabeh siakap medem, jenari ternikmati kita kehidupan. Masuk kita ku bas Perbahanen Rasul 16 ayat 11 seh 15. Paulus si seh ngelai ku Pilipi, janah asum wari Sabat kalak Jahudi, seh ia ku bas rumah pertoton. Jumpa ia ras diberu-diberu. Jadi, salah sada diberu ndai e mekapken gelarna Lidia. Ia si nigelari pe business woman, sekalak diberu yang wanita karir, yang hebat, memiliki perspektif jauh ke depan. Dia memiliki koneksi dengan raja-raja, dengan orang-orang bangsawan pada zamannya. Ia ndayaken uis ungu si sangat mahal pada zaman e. Bahkan kehadirenna erban raja-raja semakin mejile. Senina ras turang, ia sekalak si ertoto. Nggit megiken alu tutus, rendah hati, humble. Janah ia ndarami kebenaran. Ya. Tapi adi siperdiateken i jenda ayat 14, sewaktu Paulus ngerana, tutus kal atena. Ipeseh Paulus Berita Si Meriah, Injil. Italangi Tuhan pusuhna. Bahasa Indonesia nina, dibukakan Tuhan hatinya. Ya, sehingga ia memperhatikan apa yang dikatakan Paulus, ya, begikenna, tutus atena, mediate. Mari sinen i bas Roma 10 ayat 17. Nina i bas bahasa Indonesia, "Jadi iman timbul dari pendengaran, dan pendengaran oleh firman Kristus." Ya, jadi ketika dia mendengar, erdahin i je Kesah Si Badia. Lit i jenda proses telu si perlu siidah i jenda secara teologis. Pertama, Lidia enda, pertama dia mendengarkan, la hanya megi. Pakena pinggelna guna megiken. Ya, bas bahasa Junani nina kouen, atau bahasa Inggris nina listen, hear, atau to listening check. Ya, dia sangat mendengarkan firman Tuhan. Bengket kerina ku bas pusuhna. E maka kata si peduaken bas bahasa Indonesia nina memperhatikan. Ya. Ntah pe adi bahasa asli nina pros, heed nina, memperhatikan. Bage, tutus kal bage. Ipakena cupingna, ipakena pusuhna, pakena matana. E maka kata si peteluken i jenda, ia melakukan. Ada decision maker, keputusan, doing atau action. Ya, jadi nina, orang yang bertumbuh di dalam Tuhan ialah ketika mendengarkan, memperhatikan, dan melakukan. E maka nina Matius 13 ayat 16, "Tapi malem tuhu-tuhu atendu, sebab matandu erpengidah dingen cupingndu erpemegi." Nah, jadi harus tutus ateta. Bahkan nina Matius 13 ayat 9, "Begikenlah adi lit kin cupingndu." Ya. Nterem genduari jelma ercuping tapi la erpemegi. Ermata tapi la erpengidah. Bage. Lidia makeken kerina ringringna, geluhna, ya, hatinya, imannya, bahkan rohnya, supaya benar-benar dia mendapat makna arah kata Dibata. Ya. Jenari amin gia ia sekalak wanita karir. Bayak kal ia termurmur. Tapi langa akapna dame ia mencari kebenaran yang sesungguhnya. Langa ia jumpa ras Tuhan Yesus, langa malem atena. Biarpun kita sukses, kita tidak akan benar-benar mengalami kesuksesan itu sebelum kita datang kepada Tuhan, sebelum sanggup kita bersyukur. Ya. Kenyamanan dan kesuksesan yang sekarang kita rasakan hanyalah sementara, ntisik ngenca. Ya. Sedangkan beribadah kepada Tuhan dan percaya kepada Tuhan Yesus membuat kita nyaman selama-lamanya, yaitu kehidupan yang kekal, yang pasti. Enda me si nitemuken oleh Lidia enda. Perjumpan Lidia ras Tuhan Yesus arah ipake Tuhan Paulus mengubah kegeluhenna si luar biasa. Nggit ia iperidiken ras keluargana, jenari ipakena rumahna gelah Paulus singgah, bahkan jadi tading Paulus ras timna, jadi pos pekabaren Injil ku daerah Eropah selanjutna. Engkai maka ia nggit makeken erta-ertana? Apa yang kita letakkan di tangan sendiri, semua akan hilang. Ya, bene kerina, rumahta, kebayakenta, emasta, kerina tading. Tapi apa yang kita serahkan ke tangan Tuhan, kekal selamanya. Enda si enggo irasakan oleh Lidia kenca ia jumpa ras Tuhan Yesus. Ia diberkati dan menjadi berkat. Ya. Bahkan Lidia mendapat kehormatan pertama yang menjadi Kristen di daerah Eropah. Ya. Dan dia menjadi pelopor dari semua orang di barat yang percaya kepada Tuhan Yesus. Jadi nama Lidia ipake Tuhan sekalak diberu mberitaken kerna Tuhan Yesus. Si perlu siperdiateken i jenda, Lidia tidak jatuh ke dalam kenyamanan dan mengabaikan yang paling berharga, yaitu Tuhan yang telah memberikan kenyamanan itu. E maka dungna Lidia memakai ruang kerjanya menjadi mimbar untuk menyampaikan kebenaran Tuhan. Bahkan memakai keluarganya menjadi saksi yang hidup mengenai Tuhan Yesus. Memakai kekayaannya, talentanya, gelah arah e terpuji gelar Tuhan. Erdahin ras ersembah e me dua bagin si nilakoken oleh Lidia. Matius 6 ayat 33 nina, "Si pentingna kal darami lebe Kerajaan Surga, maka selebihna itambahken man bandu." Jadi bas dahin enda senina ras turang, labo orientasi hasil rusur sidarami, tapi pertama adalah orientasi proses. Jadi, erdahin, ersembah, i je kita ndatken pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Mari dagena i bas masa-masa Covid enda pe, tetap kita ersembah ras erdahin. Arah geluhta terpuji gelar Tuhan, jadilah kita Lidia-Lidia, diberu-diberu, keluarga-keluarga si ernalem man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Ipuji kami gelarNdu si badia, o Bapa. Erkiteken kataNdu enggo ras-ras kami megikenca. Ngajari kami maka erdahin ras ersembah, si labo banci ipisahken. Erlajar kami bas kegeluhen Lidia, gelah kami pe banci jadi pasu-pasu, erguna man kemulianNdu. Pegegehi kami, sampati kami, Bapa. Erkiteken Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, alu mehamat, mari ras-ras kita kerina tedis, ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i bas kerina paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipa kun kayu persilang, mate, jenari kuburuken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkula reh kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana ersikap kita nehken persembahenta. Dibata enggo erdahin guna kiniulinndu ras kerina isi doni enda. IdiloNa dingen isikapkenNa dahin man bandu jadi dalanndu ngaloken pasu-pasuNa. Dage mari siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam mersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1. Tupung sisehken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 445 ayat 1 ras 2. Seh paksana ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, Kam pe ringan i bas kerina perbeben kami, Kam hadir bas rumah tangga kami, bas kerina kegeluhen kami. Bujur kataken kami man baNdu, o Bapa, enggo isehken kami persembahen kami, pengataken bujur kami, Tuhan masu-masusa, ertambah-tambah gegeh ras kengasupen kami. I bas paksa enda, ertoto kami nandangi kerina perpulungenNdu si lit i bas runggun GBKP Sei Batang Serangan. I ja pe ringan perpulungenNdu genduari, Kam masu-masusa i bas kecibalna sekalak-sekalak, Kam si mpegegehisa, alu kuasa KesahNdu si Badia. Si sakit, Tuhan, Kam pepalemsa. Si kote kinitekenna, Kam si mpegegehisa alu kuasa KesahNdu si Badia. Terlebih-lebih orang tua kami si enggo lansia, bage pe si lanai kuh jabuna, Kam tetap si ngkawali masu-masusa. Ertoto kami, Bapa, pasu-pasu kerina anak-anak kami i bas pertumbuhenna, anak kami si enggo sekolah rikutken tingkatenna, Kam masu-masusa, si enggo tamat, Tuhan, si akan melanjutkan pendidikan ke jenjang yang lebih tinggi. Kam si mereken gegeh, si masu-masu, i bas situasi Covid enda pe tetap isampatindu, Bapa. Ertoto kami, Kam masu-masu kerina anak-anak kami si ndarami pendahin. Bage pe, si paksana enggo banci njabuken bana, nindu la metunggung manusia nggeluh sisada-sisada, kubereken penampat si cocok man bana. I bas paksa enda, Kam masu-masu kerina kekelengen kami, i bas sangana sakit dalam pemulihan, e me kekelengen kami Nande Mudi beru Sembiring, Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Milala, Nande Basir beru Siregar, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Nande Marsiani beru Sembiring, Ginting, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Immanuel beru Barus, Nande Glorius beru Pinem, Bapa Diana Sinulingga, Bapa Dananta Brahmana, Bapa Ranta Tarigan, Bapa Lopita Pinem, Doanta Jaya Brahmana, Nande Diego beru Meliala. Kam masu-masusa, Tuhan, Kam pegegehisa, Kam si mbereken kesehaten man kerina kekelengen kami enda. Bage pe, ertoto kami nandangi kekelengen kami si berulang tahun. Pasu-pasu kekelengen kami Simson Brahmana, Dokter Utama Abdi Tarigan, Mikael Hardi Ginting, Sri Muli beru Sembiring, Pasel Alexander Tamela, Riko Ginting, Pertua Edi Christian Sitepu, Ita Rasa beru Sebayang, Dian Haganta beru Perangin-angin. Umur panjang di tangan kanannya, kekayaan kehormatan di tangan kirinya. Bage pe hari ulang tahun perjabun, nandangi keluarga Jonata Pridem Pinem, ras Rosdiana beru Marbun, Rijensa Pinem, Anna Parina beru Sembiring, Alexander Mahisa Tarigan, ras Melda Rahta beru Sembiring Kembaren. Pasu-pasu keluarga enda, Tuhan. Tetap keluarga damai, sejahtera, harmonis, erkiteken keleng atendu, pasu-pasu keluarga ras anak-anak kerina. Bage pe pasu-pasu keberadaan bangsa ras negara kami, bas situasi Covid-19 enda. Kam bereken roh hikmat kebijaksanaan man kerina bangsa Indonesia, maka tutus ate kami ngikuti protokol kesehatan si nitetapken pemerintah kami. Pasu-pasu Bapak Presiden kami ras kerina jajarenna. Endesken kami kerina geluh kami ku bas pimpinenndu. Terpuji Kam, Bapa, erkiteken Tuhan Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Mari sidengkehken momo i bas perpulungenta. Momo kebaktin Minggu tanggal 21 Juni 2020. Kebaktin rumah tangga PJJ. Bahan, Masmur 42 ayat 1 seh ku 6. Tema, Tedek ateku, Kam o Dibata. PJJ ilaksanakan secara online alu gunakan aplikasi Zoom. Momo selanjutnya banci sinin i website gbkpbatangseranganmedan.or.id. Salom, selamat wari Minggu. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 202 ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, dahikenlah dahinndu, sebab Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Guna si e, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.